rang kom bai gari paina muchung khe ani thani phaidi, ani mung Mansi Debbarma, ani contact number 8974127143. O gari norok 1 lakh khe mannai, tei Alto hwnkha khe 50, 40 hajar khe mannai, Eeco hwnkha khe 7.5 ni 80 hajar down payment rwkhe mannai, jeswk kom khe rwi mankha nongno rwnai. Naidi hinkhe bai ni yaktwi je gari painai rok down payment 1 lakh rok ba 40 hajar rok khe se mannai, hinkhe norok tamo nai tongba? Hinkhe ang le bai no kaisa kok sana muchungo, bo 40 hajar rok khe aswk gari kwtal kwtal no 40 hajar rok khe ri mano hinkhe, pura bwswk lowest kom rok khe mano bai, nwng kisa sai khwna rikhe lukurokno borok chajak suknai. Bwswk kom khe ri mano hinkhe tabuk Eeco nini romdi, Eeco 7.5 lakh ni nwng down mani 80 hajar, 70 hajar rwkhe man thangnai. Omo tongo Victoris, omo 1 lakh down, 1 lakh down payment rwkhe no man thangnai. Hinkhe o jaga je aswk Tata rok jotono gari onek showroom bango. Obo de jotono slai, o Suzuki o de jotono slai down payment kom khai ri mano. Chini Pallavi Motors no gari bo kwlai khe manno, down payment bo kwlai khe rikhe no man thangnai. Phaidi hinkhe oro borok bisi, bomo bisi dam bisi tong gari kisa nailai gana bai ni khuktwi. Tabuk nailai nainai chwng, ang to waisa phuru o mo waisa kwchak bwlwi khom khom wng tongo. Luxury, luxury colour wng tongo. Omo je hamjaknai contact khai di do. Mo le ang se talang khotok. Yang bo black colour. Colour bo smart wng tongo. Naithok wng tongo ekdom. Yang tongo. Loan kom khe sunani. Norok ta wanadi, ang finance no contact khai rwnai, jeswk kom khe norok EMI suna muchungwi tongo, amswk ang kom khai rwnai, norok jeswk kom khe suna muchungwi tongkhe ang bai contact khai di, ang nongno finance rok bai chini tongo, chini thani tongo, ang norokno obo contact khai bai. Yango tongo Alto, omo tamo sanai 40 hajar ba 50 hajar down payment rwkhe no man thangnai Alto. Ba mo khe 50 hajar rikhe man thangnai. Gari le pura khom khom wng tongo le. Pura 50 rikhe manai bai hai da? 50 hajar rikhe man thangnai down mani. Tei EMI ni bagwi norok ta wanadi, ang nongno finance ni borok bai contact khai nai, jeswk kom khai ri mansak aswkno kom khai rinai. Hinkhe norok naidi hinkhe bai ni khuktwi ang khnangkha, gari pura kom khai manai, pura kom khai manai. Hinkhe aboni bagwi norok jodi phaidi, bini yaktwi gari paina muchungkha hinkhe ang bono belai hambai ma rwo. Pa, pa, aswk gari kom khai ri manai, Maruti Suzuki ni joto ni slai oro se kom khai gari manpho hinkhe norok Tata rogo gari bo naithok naithok cholijak tei tongo joto colour no nai mano norok, amo kuno problem ta wansuri norok jeswk colour mano aswk chwng rwnai. Mokol le thaijak se ang bo talangnani iPhone tini next rogo phano bai ni yaktwi ma painai hai se. Aw, paikhe to ang bo chajago, khusi wngo, ang bo norokno nwng painai hinwi phaidi, ta wanadi ang nongno norok je kom khe nana muchungo aswkno rinai. Or to bui sidu saile maliya baino ang aswk kom khe gari rohor manpho hinmani bwswk kubui ko. Kubui no, amo kubui no, chwng oroni ang tak tamsani ang khoroksa oroni sales women wng tongo, hwnkhe ang jeswk kom khe ri mansakno rwnai. Norok abo ta wanadi, jeswk kom khe ri mansakno ang abo nongno try khainai rwnai. Hwnkhe jodi bui oro phalwi tongo daily daily, saiman tong bwle ang bo gari no kom khe rohorjaknai, bo gari no dam khe rwjaknai, abo ang nongno sawi nai rwnai ta. Hwnkhe jodi bui phaiya konwi paina phuru se ulta teisa dam bari thango hwnkhe nini bwkha bahai ma tongna phuru kisa public rok bahai wngjak no nono rok kisa sai khwna ridi. Abo ta wanadi, ang norokno kom khaino rohornai, kwbang khai rohorna hinwi ta wansukdi, ang kom khaino rwnai tei EMI bo nongno ang ekdom kom khaino rwi rwnai. Tang hwnkhe chini borok bai borok se bwkha manlaio hai diba? Ang nongno jeswk help khai mansak khainai. Ang khe abono wansuk maya ta, ulo de dam wng khano ang paina phano hwnkhe ba paina khe pai phano talang mano do tini, hai phano ulo dam teibo bisi rok wng thaka hwnkhe manglak de. Dam to barina kok no sawi tongo tak to, but hai phano o mas ni last rogo bari wano. Tak to bari glak ho, nwng khwna soni na phaibi. Suzuki ni gari kom khe rohornai, plus chini oro mileage bo kwbang rwo, abo norok bo saimanwi tongo. Suzuki ni gari kunu dino hamya wngwi maya, kaham no. Nukma khe nugo ang bo, mane je kunu buino nugo, bisi bak Eeco mang se bui khe twi bwla ha. Eeco mang no tlango, tang hinkhe Eeco to tabuk ekdom kwlai khe man tongo. Tamsani 7.5 lakh ni tabuk chwng 80 hajar, 70 hajar kheno rwui mano. Haini bagwi Eeco mang no tak tlangwi tongo. Eeco hwnkhe business bo khai tongo. Tip rok bo rwi mano. Hwnkhe abo bai no norok EMI bo sui mano. 1 lakh rok rikha ang Eeco rok ma malang no bai kisa sai khwna rikha de. Mano, mano, mano. Aram se mano. Pura 100 no? Pura complete man thango. Ba, 1 lakh rikha se Eeco hwnkhe abo bwswk dam to kisa salainai Eeco ni price bwswk rok khai mano? Eeco ni price amo sakala sang, 7.5 lakh ni nwng 1 lakh ri twlangna muchung khe twlang di. Hwnkhe tei baksa tongo rang kom bai no nana muchungnai. Hwnkhe aborokni bo tongo 80 hajar ba 70 hajar. rwui nai tlang mano. 1 lakh ni slai hwnkhe 40,000 no chawano ang ba hai sajwng kana tam tung kebo. Iko. Omo de? Omo, omo. Wa, haile chwng khachang tongmani kuphur colour. Bai mo hwnkhe ang bai mwswk mwchang nai ble, nwng bai khe se mwchang gano, tei kisa borok system tongo hwnkhe. Bai obo hwnkhe pura CNG bai pura petrol milijak de? CNG plus petrol. O, mo bole mar wngnai ble, yang ang bo yalwlwk gari bo yalwlwk khe khom khom wngano program rok khana hwnkhe. Mo sao. Mo sao na ba? Ekdom naithok wng tongo. Bui bwrwi rok bo tra hai mwnai no. Ano de, bwrwi rok de thaka hwnkhe ang mokol kina twi tibri nai na phuru bwrwi rok ha hamjakno bai. Hamjago, hamjago. Hamjakgani na? Hai hini ba, chwla kaham ya de ba. Chwla, chwla. Gari ni amtwi, amtwi khe nokhor thang hwnkhe se ba, khulugwi nokhor thang hwnkhe se bui kobor chai mana haran. Ano de? Pallavi Motors ni gari sokphaikha hinwi nukkhe se sai mannai chini gari, mane chini showroom ni gari bomo. Bui nukkhe sai mannai jar. Ba, hwnkhe ang ongkhorni ma se bwrwi ano hamjakna hwnkhe, uff. O Suzuki showroom phaiwi baini kok khwnawi belai interest wngjak sukha. Ang gari paiwi ongkhorni ma se bwrwi hamjak khana hwnkhe bwswk kwpal kaham nai naidi. Bai kwpal hamna ble pura kwpal kaham no, pura kwpal kaham, kwpal kaham ni bagwi joto tini sokbai tongphai bo ang bai malainani. Hwnkhe obo khwna 40 rok riwi no talang sina. Talang di khwna na phai khwna ri hoisinai mwnai no mo bo 40,000 down payment rwnai pho, hwnkhe tei finance ni bo ang bono kom khainai. Chini bo mwnai hisabwi ba bono kom khai ridi sinai. Hwnkhe norok bo chajagwi tongkha hwnkhe contact khai di ano. Ang screen o ani contact number ri rinai. Khwna talangwi sidu bwrwi maya hwnkhe le bai, norokno belai belai hambai, norok jeswk no paina muchung tongkha hwnkhe baini yaktwi contact khaidi, baino ang tabuk buini contact rok bono sai rinai, norok a contact no nahabwi bini yaktwi pura dam kom khai mano, tei bono contact ri rinai bo. Bai kisa nini contact sai ri ta lukurokno borok paina muchung kha hwnkhe nini yaktwi kom som khai mankha hwnkhe chajago ta. Hambai jotono no ani thani amswk jora twi je gari nanai rokno. Hwnkhe tak tei nong nong sana muchungo ani contact number 8974127143, Mansi Debbarma. Hwnkhe Suzuki ni gari nang tongkhai, Pallavi Motors ni gari nang tongkhai, ang bai contact khai mano. Hwnkhe belai belai hambai, baini yaktwi pai phaidi, onek dam kom khai rinai, aboni bagwi hwnkhe baino support khaidi, tei bini je successful rokno tei norok support khai mano hai se. Hwnkhe jodi gari dam kom khai mankha hwnkhe norok tei phaiya baini yaktwi bai amtwi yar sala. Ang kom khai rinai, ekdom kom khai rinai. Hwnkhe belai belai hambai, taratari phaiwi baini yaktwi contact khaidi, bai thik no ble? Pura 100%. Hwnkhe phaibai sidi, phaibai sidi baini, khwnan simi no phaidi baini oro painani bagwi. Jotono no hambai. Nwng taisingo o chini nayok actor no sai khwna rwo, kom khe ri mano, hwnkhe nwng khe bai khe kom khe ri manai ba bui phaltwi nwng phalwi manai ta? Ang boro phalmani balukjak ba, 1.5 bosor hai kakha ba, aswk jora twi ani bo saimanjak tongo, kom khe ri rinai ang. Kom khe rinai mane, tamo showroom si tei kom khe da? Showroom ni sai to aswk to kom khe to ri maya, tobo ani je mansak jora twi kom khe rinai ta. Tamo nwng lab ma buda, abono teisa lab nai kare teisa rinai hai da? Hai khe phano khai rinai, lab ma phano ang maya khai rinai, tang khe chini borok to bo gari painai hinwi phaikhe ba hamjagwi langno thangsi twng. Gari painai hinwi uansuk tongnai rok hisab kitab bo bai kisa test khai nai di, buinse bo hisab kom khe phunugwi da man, hai khe do pai di. Hai khe do nwng samani khun magnang thanai. Hwnkhe tini bagwi swlai sinai, jotono hambai.